Nā poro e hau te ao māʻohi, ʻia ora na tātou i tō tātou fārereiraʻa i te ʻāruʻi. Māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou ʻāmuiraʻa mai i roto i teie nei veʻa. Parau ʻāpī nā tātou, teie mai tā tātou mau upoʻo parau. Nō te paeraʻa o te matahiti, ʻua faʻatupu te tāʻatiraʻa Tahiti Biker i tāna tere nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa i te parau o te mau tamariʻi tei tāpeʻahia i te fare maʻi. 75 rahiraʻa o rātou tei tāpapa i te fare maʻi nō Taʻaone, nā niʻa i tō rātou fauraʻo e piti huira. I Moʻorea, hau i te 1000 mau māʻona nō te fenua nei, nō te ara mai, ʻo tei tāpurahia nō te hororaʻa Tahiti Moʻorea Ultra Trail, ʻa tahi nei faʻanahoraʻa mai te huru ʻa faʻatupuhia ai i te fenua nei. Te faʻarevaraʻa ʻo tei hōroʻahia i te tuiraʻa pō, haere roa i te hora 11 i te avatea nō te tāpaeraʻa mātāmua, tātararaʻa i roto noa ā taime iti. I te pae hopeʻa o teie nei veʻa, haere roa tātou i Raromataʻi mā nō te ʻōroʻa tomoraʻa o nā fare pure ʻāpī e piti a te faʻaroʻo a te Venite, tō Patio e nō Puohine. Homa, eʻita e ʻore e ʻua faʻaroʻo paha ʻoutou i te haruru o te mau pereoʻo e piti huira i teie pae poʻipoʻi nei, inaha, nō te paeraʻa o te matahiti, ʻua faʻatupu te tāʻatiraʻa Tahiti Biker i tāna tere taʻa ʻē mai Tamanu i Punaʻauia, tere tiʻa atu ai i te fare maʻi nō Taʻaone, te fā, te tautururaʻa i te mau tamariʻi tei tāpeʻahia i te fare maʻi. Nō teie matahiti, hau i te 75 rahiraʻa o rātou tei tāpapa i teie nei faʻanahoraʻa, i rotopū ia rātou tō mātou nā pāpaʻi veʻa ʻo Heimanu Manutahi, tae noa atu ia Nicolas Pérez. Hora 9 maʻiri tō teie mau pereoʻo piti huira mātāmua taeraʻa mai i Tamanu, vetahi o rātou ʻua ʻahu mai i te ʻahu Pāpā Noera, hōʻē atoʻa nō te mau pereoʻo tei ʻī i te faʻaunauna nō Noera. Est-ce que tout le monde a fait son plein ? Comme ça, on s'arrête pas. C'est bon aussi ? ʻAita teie mau pairati pereoʻo piti huira i haʻamarirau nō te tāpapa i te fare maʻi nō Taʻaone. ʻUa faʻataʻihia te mau pū, ʻua faʻaroʻohia te māniania nō tōna peretiteni, ei faʻatau aroha teie i te mau tamariʻi ʻo tē riro i te tāpeʻahia i te fare maʻi nō teie mau ʻōroʻa hopeʻa matahiti. Comme on est en période de Noël, voilà, c'est E tau Noera teie, i manaʻo ai mātou e faʻaʻoaʻoa i teie mau tamariʻi tei ʻore paha e tāuʻahia ra, tei mau i te fare maʻi, nā ʻō atu ra mātou e ʻāmui ʻia tupu te ʻoaʻoa i niʻa i tō rātou mata. Je me motive et j'organise un petit truc pour eux. I roto i teie tere, ʻua tae atoʻa mai te feiā ʻāpī, ʻaita atu e fā ʻia tupu te ʻoaʻoa i roto i teie mau tamariʻi. E taime ʻoaʻoa roa, nō te mea, e mea e ruru paʻi tātou, mātou pauroa, te mau taʻata faʻahoro i te pereoʻo piti huira. E hinaʻaro vau e tauturu, e tuʻu i te tahi mau parau ʻōroʻa, e te ʻoaʻoa i roto i te mau tamariʻi o te fare maʻi. Hora 11 tē tae mai nei te mau pereoʻo i te fare maʻi, fāriʻihia rātou e te tāʻatiraʻa pererau here o te Tama, rātou tei hōpoi roa mai te hōʻē vehirata nō te tauturu i teie mau tamariʻi. ʻĀfaʻi mai rātou te mau taoʻa, e te mau vehirata. Nā mātou e ʻāraʻu, e hiʻo atu ē, nāhea rā ia mātou te mau hōroʻahia mai, ā? 23000 farāne te faufaʻa ia i roaʻa mai teie matahiti, hau i te 30 rahiraʻa tamariʻi ʻo tē fānaʻo i te hōʻē ō nō teie ʻōroʻa Noera. E nō te ʻōroʻa o te fānau, hiʻo mai na tātou i te taoʻa hinaʻarohia e te feiā ʻāpī i mua roa te mau tauihaʻa roro uira ʻo tē aurahihia, haere mai ai te ʻahau e te tauihaʻa tūʻaro, tei te metua atu ra ia i te hiʻoraʻa i te tāpura faufaʻa i faʻataʻahia, Mataʻi Horaʻe e ʻo Sophie Gebel te mau tātararaʻa, ʻa hiʻo mai. Te roro uira faito hopeʻa e te niuniu parauparau ʻāfaʻifaʻi atoʻa ra i teie fare toa nō Papeʻete nei, ʻaita e mahana, ʻaita e taʻata. Noa atu ā ia te moni hoʻo o te mau tauihaʻa. Il y a aussi l'effet de mode, on va pas se le cacher, chez les jeunes, ils veulent tous le E mau tauihaʻa maitaʻi tā te feiā ʻāpī e aurahi nei. C'est un petit peu, enfin, beaucoup même, hein, rentré dans nos modes de consommation actuels, hein, c'est-à-dire que beaucoup les ʻUa ō roa teie mau tauihaʻa i roto i tō tātou nei oraraʻa. Mea au, mea ʻōhie ʻia faʻaʻohipa. Moni hoʻi ia i te moni, taoʻa faufaʻa roa rā i roto i te mau māʻimiraʻa e te haʻapiʻiraʻa. E nō te haʻamāuruuru i te mau nota maitaʻi tei roaʻa ia Hine Hani, ʻaita nā metua i hiʻo i te moni hoʻo o te mātini roro uira ʻāpī. 18 nota tāʻu i niʻa i te 20, e teie te taoʻa haʻamāuruururaʻa a tōʻu nā metua nō teie Noera, e tauihaʻa moni, tauihaʻa maitaʻi atoʻa rā nō te haʻapiʻiraʻa. I ʻō nei, teie mau manureva pairati ʻore, tē neʻeneʻe ia tātou i te faito rarahi, teie faito, nō te mau tama e te uʻi ʻāpī. E tāpaʻo maitaʻi roa teie rāveʻa manureva pairati ʻore, hau atu ā i te faʻahiahia o te mau tāviriraʻa hōhoʻa i roto i te reva. 80 mētera i te ātea nō te faʻaʻohipa haere roa, 18 minuti nō te faʻaʻohiparaʻa. C'est un sport très pratique pour les ados. I te fare hoʻoraʻa tauihaʻa e ʻahu tāpaʻo tūʻaro, te padel, ʻaore rā te mau tāpau haʻaponaponaraʻa i te tino, aurahi atoʻahia ra e te feiā ʻāpī. Mea au nā te feiā ʻāpī e hiʻo i te huru o te mau ihaʻa, te ʻū, te pāutuutu, te nehenehe atoʻa rā o teie mau taoʻa. ʻĀreʻa nō teie ʻāfata nō te mau huru tāpau atoʻa, teie hōʻē kiro mea au roa nā te feiā ʻāpī, nō te haʻamātauraʻa ia rātou i roto i teie tūʻaro. Te rāveʻa nō teie tau, te ʻahu, tauihaʻa tūʻaro, tē vai atoʻa ra te mau metua mea hōroʻa noa te moni, tē fā ra, ei taoʻa hōroʻa nō teie Noera. E horo tātou i te parau nō te ʻōroʻa nō Noera, ʻua hoʻi mai te taʻata pēni hōhoʻa i niʻa i te patu, ʻoia hoʻi ʻo Arnaud Chéron i te fenua nei. E nā roto i teie tere tōna, ʻua faʻaoti e haʻamata faʻahou te mau haʻapiʻipiʻiraʻa pēni hōhoʻa nā te taʻata, i Tiparuʻi ʻoia inanahi nei, nō te ʻōpere tōna ʻite i te tahi ā pupu taʻata, te mau tamariʻi atoʻa, fārerei atu ʻoia e Tauhiti Tauniua Musan. Et pas trop long, hein, voilà. Après, tu relâches, voilà. Mātau maitaʻihia ʻo Haiariʻi Metua, i raro aʻe i te iʻoa Rival, tōna iʻoa rahuʻa pēni hōhoʻa teie. Matahiti 2008 ra, ʻua fānaʻo atoʻa mai te tamaiti Tahiti te mau arataʻiraʻa nō roto mai iā Arnaud. Maoti te ʻaravihi o Rival i roto i te ʻohipa pāpaʻi hōhoʻa e tōna tūtonuraʻa, e haʻapaʻari tōna ʻite i niʻa i te ʻohipa, i teie mahana, teie tāna ʻimiraʻa ʻohipa. E nehenehe e ora i roto i terā huru ʻohipa, eh? I niʻa i terā tōroʻa, terā rā, tītauhia nō ʻaravihi e itoito, eh? I roto i terā huru ʻohipa, nō te mea e faʻaʻina nei te mahana, e haere nei rāpae i pēni, eh? Pēnei te tahi mau taime e ua, eh? Mea huru raurohi atoʻa, mea hōʻē faʻaitoito, eh? Et du coup, tu remplis ça, tout ça. E taʻata tuiroʻo ʻo Arnaud Chéron i te fenua Farāni, i roto i te ʻohipa pēni hōhoʻa. ʻAita atu tāna tautoʻoraʻa ʻia ʻiriti faʻahouhia te mau haʻapiʻipiʻiraʻa pēni hōhoʻa Graf i te huiraʻatira. ʻIa ʻiriti faʻahouhia teie mau piha haʻapiʻipiʻiraʻa Graf, te tumu teie mahana rave rahi atu ā mau huru pēni tā teie mau rahuʻa e nehenehe e faʻaʻohipa. Tītauhia e haʻapiʻi te faʻanahoraʻa i te faʻaʻohiparaʻa o teie mau pēni ʻāpī, e hau roa atu nō te ʻimi i te tahi atu ā mau rahuʻa pēni hōhoʻa. Tei pāpū ʻua ineine vetahi te peʻe tāna mau haʻapiʻiraʻa pēni hōhoʻa, e riro te tahi mau piha haʻapiʻiraʻa i te matara i te mau tau i muri nei, ʻa tiaʻi noa atu rā, ʻua oti roa te patu tīmā nō te hōʻē fare toa hoʻoraʻa taoʻa hōrue i te pēnihia. Te parau nō te tūʻaro i Moʻorea, e hororaʻa taʻa ʻē mau tei faʻatupuhia i teie hopeʻa hepetoma nei. Te Tahiti Moʻorea Ultra Trail, hororaʻa teie ʻo tei hōroʻahia te faʻarevaraʻa i te tuiraʻa pō ā mahana pae rā, i te hora 11 i te avatea inanahi nei te maʻona mātāmua roa i te tāpaeraʻa mai. Te mea pāpū, noa atu te fifi te ātea o teie nei hororaʻa, ʻua tae rahi mai te mau maʻona tō te fenua nei e nō te ara mai. Tumu parau teie tāvirihia mai e Léa Gugelman, hurihia mai rā e Heimanu Manutahi. Yoann Le Cauchois te maʻona mātāmua tei tāpū i te rēni o teie hororaʻa ātea, tāna taiʻo vāti, 10 hora e 54 miniti. ʻO ʻoia te ʻaito nō te tuhaʻa 80 kirometera. Super content et elle est belle celle-là, je suis. ʻUa tupu te ʻoaʻoa e ʻite mai ʻoe, e mea paʻari atoʻa te mahana, ʻua tāpeʻa au i te paʻari e tae atu i te hopeʻa. Serrer les dents sur la fin. ʻUa hōroʻahia te faʻarevaraʻa i te pō mahana pae rā, maʻiri i te tuiraʻa pō, e mea nā niʻa i te mau ʻēʻa tītāpau tō teie mau māʻona tāne e vahine hororaʻa, ʻua ao e tē tae mai nei te mau māʻona mātāmua. Faut entraîner, faut entraîner. Les mea ʻōhie, faut entraîner. Paʻari mahana, mais mea roa. Mea ʻoaʻoa roa e vau, eh? ʻO kāni mea rāpae, ʻa mea ʻoaʻoa. Noa atu te ahu o te mahana, ʻua tāpeʻa ʻo Émilie Laboirie te tiʻaraʻa mātāmua, ʻoia te māʻona vahine mātāmua tei tāpū i te rēni tāpaeraʻa nō te tuhaʻa 40 kirometera. J'ai essayé jusqu'au bout. Noa atu te rohirohi, tē vai nei terā hinaʻaro ē, e manuia. ʻAita atu e rāveʻa. e haʻapaʻari te feruriraʻa. Parce que c'était au mental, en fait, hein. ʻAreʻa rā nō te tuhaʻa 20 kirometera, ʻaita e maereraʻa, haruhia teie tuhaʻa e te ʻaito ra ʻo Damien Troquenet. Les gens, ils aiment bien m'annoncer comme favori. Après, ʻUa ʻite au ē ʻua mātau te taʻata ē nāʻu noa e haru i te pera paio, e ʻere atoʻa rā i te mea ʻōhie nō te tītau iāna, terā rā, ʻua tupu maitaʻi. I te pae o te mau māʻona vahine, Lou Seyer nō te fenua Purupone tei haru mai i te tiʻaraʻa ʻaito i niʻa i te hōʻē taiʻo uāti e 3 hora e 34 miniti. Vraiment, c'était vraiment dur. Et après, à partir de là, ʻAita vau e huna atu iā ʻoe, e mea paʻari. Tae rā i te haʻapūraʻa hopeʻa, maha te rohirohi, e te mahana ʻoaʻoa maitaʻi. Ouais, vraiment trop contente. Nō te taime mātāmua, tē ʻoaʻoa nei te tōmite faʻaineine, inaha ʻua tupu maitaʻi teie hororaʻa, mai te haʻamataraʻa mai e tae atu i te hopeʻa. On a 150 étrangers au total. Taiʻohia 150 māʻona nō te ara mai, tō ʻAuteraria, tō Aotearoa, tō Taratoni, tō te fenua Heremani, e tē vai atu ra, tā mātou ia e ʻoaʻoa nei. Donc, vraiment, on est super contents, quoi. ʻAita te matahiti i hope atu ra, e tē manaʻo nei te tōmite faʻaineine e faʻatupu i te pitiraʻa o te hororaʻa Ultra Trail i te fenua Tāpōnē. E i muri mai i te hororaʻa o te mau ʻaito, ʻua faʻanaho-atoʻa-hia te hororaʻa nō te mau tamariʻi i Temaʻe. E toru tuhaʻa mai te hororaʻa e 700 mētera te ātea, haere atu i te 2100 mētera te ātea. Te taʻaʻēraʻa, ʻaita e taiʻoraʻa uāti, e ʻaita atoʻa e ʻōpereraʻa rē. Te fā, maoti rā, te hōroʻaraʻa i te ʻanaʻanatae i roto i te mau tamariʻi nō teie tūʻaro. Homa, tere roa tātou i teie nei i te henua ʻEnana, i te kōʻina matavaʻa i maʻiri aʻe nei, i Uahuka, ʻua faʻataʻahia te tahi tuhaʻa nō te reo, i te tohua o Tupehenui i Te Tumu, ʻua fārerei te tuhuka EO ʻEnana i te huiraʻatira. Taime tano te reira nō te faʻaʻite i te mau puta i neneʻihia e tae noa atu i te mau rāveʻa nō teie tau faʻaʻohipahia nō te faʻatiani i te reo ʻEnana. Teie mai te mau haʻapāpūraʻa Mere Teato e ʻo Hoanui Atuahiva. Te EO, peu tumu atoʻa teie i haʻafaufaʻahia i niʻa i te tohua Te Tumu i roto i te ʻōroʻa o te matavaʻa. ʻUa tere mai te hāʻe tuhuka EO ʻEnana o nā motu e ono, e rahi te taʻata i fārerei ia rātou. E nō te ʻōpere tō rātou ʻite, ʻua faʻaʻohipa te hāʻe i te mau rāveʻa ʻāpī. Mai teie faʻaauraʻa rorouira ʻia EO, te auraʻa ʻia reo, ʻia taʻi te reo. ʻIritihia nō te taʻatoʻaraʻa e ʻaita e faufaʻa te natirara. Teie tuto iti nō te taoʻa ʻEnana Pāutu e Makimaki e haʻakakō mai i te EO, e haʻahohonu i tō ʻātou ʻite i te EO. Teie e hua, e haʻi te hāʻe tuhuka EO ʻEnana i te 15 o tō ia e hua. E teie tuto iti mea he mea e vaituki ia nō te taoʻa ʻEnana Pāutu me te taoʻa ʻEnana Maheau Maʻama Viʻipu, e haʻataetae i te EO ʻEnana. ʻUa tiʻa atoʻa mai te ui ʻāpī mai ia Sylvain Fournier, te iki heitaʻa, mero ʻāpī roa e teie o te hāʻe tuhuka EO ʻEnana. I teie tau ʻāvaʻe nei, e tiʻa mai nei hoʻi tau manihi e tiʻohi teie hana a mātou, hana mai tiʻohi teie tau ʻōʻomi a mātou e hana nei. Mea nui te tau ʻEnana i tō, tau haʻakaka i te tau tuipona, me te ui atu te hana a te tau tuhuka EO ʻEnana. E mea koakoa nui teie matavaʻa. ʻA tahi nei ʻua tīmata te matavaʻa ma ʻoutou teie tūʻia tuhuka EO ʻEnana. 17 ʻoe hua tōʻu. E mea hea te hopo ia i te taua teie ʻati ʻEnana. E rave rahi mau taʻata mātaʻitaʻi nō nā taʻamotu e maha ʻo tei ʻāmui atoʻa mai nō te fānaʻo i te mau rāveʻa pāpū a te hāʻe tuhuka EO ʻEnana. Je suis venue ici pour que mes enfants puissent participer, voir le Tei ʻō nei mātou nō te faʻaʻite i tāʻu mau tamariʻi i te matavaʻa, nā reira atoʻa i te rauraʻa o tā tātou mau peu i Pōrīnetia nei. ʻUa riro teie mau puta ei rāveʻa nō te faʻaitoito ia tātou, ʻia ora i tō tātou iho tumu, e ʻia parau atoʻa i tō tātou reo. La fierté et parler notre langue. ʻUa riro te EO ei puna nō te taʻatoʻaraʻa. Tē tītau nei te mau tiʻamana nō te EO, e nō te ʻoire ʻia faʻaturahia te taʻo ʻuahuna ʻaore rā ʻuahuka. ʻEiaha e faʻataupupū i te vāhi e ʻaita e fifi i te parauraʻa ʻuahuka, e ʻaore rā ʻuahuna. Te puta nei, te faʻaauraʻa rorouira, ʻua tāpeʻa mai te mau tuhuka te mau rāveʻa nō teie tau, nō te haʻapāpū tāna haʻapiʻiraʻa EO. ʻUa hope te matavaʻa, terā rā, tē taʻi noa ra te ʻeo, te ʻōpere, e tē fārerei noa ra tō te fenua ʻEnana. E hou tātou ʻa taʻa ʻē roa atu ē, ʻa faufaʻa mai na tātou i te parau nō te faʻaroʻo i Raʻiātea e i Tahaʻa. ʻUa faʻatupu te faʻaroʻo ʻAtevenite nō te mahana hitu i te tomoraʻa o tāna nā piti fare pure ʻāpī. ʻŌroʻa rahi tei faʻatupuhia i te mau mero, mai tei haʻapāpūhia mai e Ambroise Colombani. Mahana ʻoaʻoaraʻa teie nō te ʻĒtārētia ʻAtevenite mahana hitu, inaha tē tomohia nei tāna fare pure ʻāpī i te tuhaʻa ʻoire iti nō Puohine. I muri aʻe e piti matahiti i te ʻohipa noa raʻa mai, ʻua turu pāpū te mau mero a te ʻĒtārētia i te ʻōpuaraʻa. E mea parau teie mahana e mea ʻoaʻoa, nō teie nei paturaʻa o te oti, tē vai ra te mau faʻatureraʻa a te fenua, e au ʻia haʻapaʻohia, te parau nō te faʻatiʻaraʻa, nō te paturaʻa, e tae noa atu i te taime ʻa hiʻopoʻahia ai, mai te peu ʻua rave maitaʻihia te mau taʻatoʻaraʻa o te mau ʻohipa. Nō te faʻahanahana i te ʻōroʻa tomoraʻa, ʻua tae tino roto mai te mau faʻatere a te ʻĒtārētia, te mau tiʻa mana a te ʻoire nō Taputapuātea, taime ʻārueraʻa, taime nō te vavauraʻa i tā te Atua parau, tē ʻoaʻoa nei te tāvana tuhaʻa nō Puohine, nō te rauraʻa o te mau faʻaroʻo e vai nei i roto i tōna ʻoire. E hōhoʻa te Atua i muri ia tātou. ʻAita nā te Atua, ʻaita ʻoe e pae manuia. Tōna pūai, pūai taʻata ʻaita e hōhoʻa. Te Atua, te Atua, e. ʻUa tupu te hōʻē ʻōroʻa pāpetitoraʻa, hōʻē tino tei pūpū iāna nō tōna Faʻaora Ietu Metia, ʻoaʻoaraʻa nō te ʻutuāfare, nā reira atoʻa nō te taʻatoʻaraʻa. Inaha, tē tupu nei hoʻi te faʻaueraʻa a te Fatu. Hinaʻaro tō tātou Atua ʻia nehenehe te mau vāhi atoʻa. Tē vai ra teie nei mau fare haʻaputuputuraʻa, fare i reira te mau taʻata ʻo tē hinaʻaro e fārerei i tō rātou Atua i haere mai i ʻō nei, i reira te Atua paraparau mai ia tātou, i reira tātou nehenehe atoʻa e paraparau iāna nā roto hoʻi ia parau nō te pureraʻa. I Pātio i Tahaʻa, ʻua tomo atoʻahia te fare pure ʻāpī ʻAtevenite mahana hitu i muri aʻe e piti matahiti i te rohi noa raʻa mai. Mahana ʻoaʻoa ʻo tei taʻi ruru mai te mau mero a te ʻĒtārētia nō Tahaʻa, nā reira atoʻa i te mau hoa, te mau manihini, i roto i te autaeaʻeraʻa. ʻOaʻoa, ʻoaʻoa i te raʻi, nō te mea te ʻōpuaraʻa i haʻamatahia mai, te mahana ʻua oti ra tōna parau. Hau ai te mau mea atoʻa, nō te reira te haʻamāuruuru ai tō tātou Atua. ʻO nā te arataʻi mai teie nei tāpura ʻohipa e tae atu i tōna faʻaotiraʻa. I muri aʻe te tāpuaraʻahia te rīpene, ʻua tomo mai te taʻatoʻaraʻa i roto i teie fare pure nehenehe mau, e te au atoʻa hoʻi, nō te hōʻē taime ʻārueraʻa i te Atua, nā roto i te mau reo hīmene, e te mau parau faʻaitoitoraʻa. Te hinaʻaroraʻa i teie mahana, ʻia fāriu rahi mai te taʻata i niʻa i te parau ora a te Atua, e ʻia faʻaineinehia te hōʻē pupu taʻata nō tō Ietu hoʻiraʻa mai. Terā, hope atoʻa teie nei veʻa nā tātou tei faʻaineinehia i te mau pupu pāpaʻi veʻa e te feiā haʻapaʻo mātini. Māuruuru maitaʻi i tō ʻoutou ʻāmuiraʻa mai, roto noa maʻa taime iti te veʻa reo farāni rautihia mai e Mika Delattre. Ananahi ā pō nā Vaitiare Nauta e haʻapaʻo mai i tā tātou veʻa i te roaraʻa nō te hepetoma ʻāpī. E taʻa ʻē roa tātou nā roto ia i te mau faʻaʻunaʻunaraʻa i roto i te ʻoire nō Mahina. ʻIa maitaʻi teie nei ʻāruʻi, te aroha ia rahi, pārahi ana, ʻia ora na.